Ura je 6:30 jutro. I blesava ptica se mi je zaletala v okno in me zbudila. 6:30. Ajmo. Hepan! Is you kidding me? Is you kidding me? Jako su lepa jutra tu u Australiji. It's time to check Daily Mail. Srpski Rambo Sloba Radanović se skinuo, pokazao mišiće i raspametio obožavateljke. Obožavateljke! 21 neprebranih sporočil. Premagu najtežjo igrico, premagu. Kako ti je to slovenščina? Premagu. I was spying on someone, but I won't tell you. Give me freshness. Very beautiful. Kali se taba, hapandorom darage. Kali se taba, hapandorom darage. Ja znaj, nikada nisam smeo, a želim te. Kali se taba, Hepan. Nije Hepan kriv da si ti Hepan, ampak je Hepan da si ti hepanski otrok, znaš. Recimo, če imaš enega Hepana, imaš pol še enega, ne? Šizen in šizen. Aha, 100-500 konjev, 100-500. Jaz sem te lepo položil. Showtime. Če me bo jutri spet ptica zbudila, bom skočil čez balkon in bom vašel loviti. Peške. Čau.